Domhanda, is soir chun na Gearmáine a bhí súil Bhráithreachas Poblachtánach na hÉireann. Nuair a liostáil an Ridire Ruairí Mac Easmainn san IRB, bhí tacadóir cumasach den uasalaicme Angla-Éireannach acu a raibh a shaol caite aige i seirbhís Choróin Shasana. Ach bhí de nós aige tacú leis an gcosmhuintir agus dúil mhór ag fás ann i gcultúr na hÉireann. Bhí sé ag iompú ina náisiúnaí díograiseach. Bhí mar chúram ar Mhac Easmainn caidreamh a bhunú le Gearmánaigh céimiúla sna Stáit Aontaithe. Chreid an IRB, an eite raidiceach d'Óglaigh na hÉireann, gur cheart an deis a thapú chun Poblacht Éireannach a bhunú le cabhair na nGearmánach. Bhí an coincheap go maith ach ní raibh an acmhainn acu é a chur i bhfeidhm. Dá n-éireodh leis an Áid na hairm ná na cur i dtír, ceapaim go mbeadh stair na hÉireann difriúil ar fad. In no way would the landing of those arms have assisted them in getting rid of the English out of Ireland. Nuair a bhí ceannairí Éirí Amach na Cásca ag ullmhú pleananna don Éirí Amach, do thuig siad go mbeadh gá géar le long cogaidh. Ní raibh go leor acu san. Chuir Óglaigh na hÉireann plean le chéile chun airm a ghnóthú don Éirí Amach. Cé nach raibh aon mhórdhóchas ag Mac Easmainn as a leithéid de phlean, thug sé aghaidh trasna an Atlantaigh ar Mheiriceá chun bualadh le John Devoy, ceannaire Chlann na nGael, agus le hoifigigh de chuid Ambasáid na Gearmáine i Washington, obair a raibh baol nach beag ag baint léi. Within the framework of the Volunteers there was the IRB and they were the hardcore nationalists and they were fully determined that they would use the opportunity of England's war with Germany to create difficulties here in Ireland and hopefully to hope to establish a republic. But they required arms for that particular purpose. 3 rud a bhí uathu le go mbeadh rath ar an Éirí Amach. 1, Soláthar arm agus lón cogaidh. 2, Cabhair mhíleata na Gearmáine chun troda agus traenála agus briogáid saighdiúirí Éireannacha i bpríosúin na Gearmáine. 3, Go ndéanfadh na Gearmánaigh ionsaí ag an am gcéanna ar chathracha na Breataine. Bhí gach rud ceart go leor go dtí gur shroich Mac Easmainn an Ghearmáin agus tar éis bheith ag plé le na húdaráis ins an Ghearmáin d'éirigh siadsan amhrasach mar gheall ar Mac Easmainn. Cheap siad nach raibh na pleananna a bhí aige praiticiúil. Is daoine praiticiúla na Gearmánaigh, tuigeann tú. Bhí aisling ag Mac Easmainn. Ní raibh aon aisling ag na príosúnaigh sin. Éireannaigh ab ea iad. Ach chuaigh siad isteach in arm Shasana toisc nach raibh post acu sa tír seo, ní raibh pingin rua acu. Chuaigh siad isteach in arm Shasana chun cúpla punt a thuilleamh. Mercenaries a bhí iontu agus bhí an chuid is mó díobh ag gáirí faoi Mac Easmainn. Bhí na Gearmánaigh in amhras faoi Mhac Easmainn agus faoin rath a bheadh ar Éirí Amach in Éirinn. Ach ina ainneoin sin, cuireadh cúram na n-arm ar an oifigeach Karl Spindler, 20,000 raidhfil, 10 meaisínghunna agus breis is 1,000,000 piléar. Chuir an soláthar sin díomá ar Mhac Easmainn agus tháinig lagmhisneach air. Ach is beag a cheap éinne go rachadh an plean chomh mór sin ó rath. Sa deireadh, chuir na Gearmánaigh plean le chéile chun long amháin agus timpeall 20,000 gunnaí ann agus roinnt an-bheag long cogaidh go dtí an tír seo. Cé nach raibh Mac Easmainn sásta leis, ní fhéadfadh sé faic a dhéanamh. Ansan do chuir na Gearmánaigh fear darbh ainm Karl Spindler i gceannas an turas. An long a d'iomprós na hairm ba long Bhreatanach í sul má ghabh na Gearmánaigh í. Athchóiríodh í mar long ghaile Ioruach, mar dhea. Ceileadh na gunnaí faoi urlár an Aird. Ní ar an Aird a thiocfadh Mac Easmainn go hÉirinn ach ar U-bhád níos déanaí. They called it the Aud because there was a Norwegian ship of that name of an almost identical outline. It's a typical short sea trader. You wouldn't know one from another. D'aistrigh gach rud, na dathanna agus gach rud a bhí ag baint leis agus bhí sé ullamh agus mar long ón Norbhuaidh agus d'ullmhaigh siad féin a cuid éadaí agus gach rud, tuigeann tú, go dtí an finest detail chun an dlaoi a chur ar éinne a chasfadh orthu gur tháinig siad ón Norbhuaidh. Faoi cheannas an Leifteanant Karl Spindler, d'fhág an Aud an Ghearmáin ar an 9ú lá d'Aibreán 1916 chun seoladh go Ciarraí. Ach ghlacadar cúrsa timpeallach orthu féin fan chósta na Norbhuaidh, gar don Chiorcal Artach, chun nach mbraithfí iad. Tar éis don Aud an Ghearmáin a fhágaint, cuireadh treoracha breise ón tír seo go dtí an Ghearmáin, ag aistriú an point of arrival go dtí tráthnóna. Domhnach Cásca, an tríú lá fichead d'Aibreán, ach bhí an Aud ar an fharraige nuair a shroich an scéal sin an Ghearmáin agus ní raibh aon raidió ar an Aud. She was not contactable from Germany or from anywhere else if it come to that and consequently when there was a change of plans and dates he didn't know and he couldn't be told. And even on the shore side there was confusion. Ar an bhficheadú lá d'Aibreán, mar bhí socraithe, bhain Spindler cósta Chiarraí amach, ach ní raibh na hÓglaigh ag súil leis. Ní raibh aon pilot boat, ní raibh aon bratacha ná soilsí ná aon rud mar sin. Do chaith siad timpeall 24 uair timpeall Bhá Thrá Lí ag súil go dtiocfadh duine éigin amach ón chósta chun bualadh leo. Toisc go raibh na hÓglaigh ag oibriú de réir tráthchláir eile, i ngan fhios do Spindler agus Casement, chaith an Aud cúpla lá ag feitheamh amach ó chósta Chiarraí, ag súil go bhfeicfidís soilse na nÓglach. Níorbh fhada gur tháinig cabhlach na Breataine orthu. D'fhan Spindler amach ó Fenit ar feadh tamall maith ach fé dheireadh tháinig cabhlach na Breataine i láthair agus bhí ar Spindler teitheadh. Chuaigh sé amach san Atlantaigh agus fé dheireadh timpeall 100 míle amach ó Valentia tháinig HMS Bluebell air agus stop siad é agus chuir siad ordar orthu dul go dtí Queenstown, Cóbh. Toisc a laghad tacaíochta míleata a bhí ann, bhí Casement cinnte gur teip a bhí i ndán don Éirí Amach. Agus é dall ar an athrú a bhí ar an bplean, d'fhág sé an Ghearmáin ar bord U-bháid faoi cheannas an Chaptaein Weissbach. Bhí ar intinn acu bualadh leis an Aud ar chósta Chiarraí. Dar lena lán staraithe, Bhí rún aige tathant ar na hÓglaigh an Éirí Amach a chur ar ceal. Níor bhuail an Aud agus an submarine, an U-19, lena chéile. Níl éinne cinnte canathaobh. Sheol Spindler go mall go amach as Cuan Chorcaí. Agus ansin nuair a bhí sé sé míle amach as Cuan Chorcaí chuir sé pléasc beag ar bun an bháid. Seachas ligean dá námhaid seilbh a ghlacadh ar na hairm, chuir Spindler a n-aird go tóin poill. Anso i mBá Thrá Lí, timpeall 100 slat ó thuaidh ós na carraigeacha sin, chuir Weisbach brú ar Casement agus Monteith agus Bailey dul isteach sa bhád beag. Bhí eagla ar Weisbach go gcloisfeadh muintir an Coast Guard Station anso in Glenderry fuaim na n-inneall so chuir sé brú orthu imeacht, fiú amháin do dhiúltaigh sé inneall a thabhairt dóibh agus bhí ar an triúr cur suas leis, ní raibh aon dul as acu. Bhí Mac Easmainn ró-lag chun aon rud a dhéanamh so bhí ar an mbeirt eile a ndícheall a dhéanamh leis na maidí a rábadh. Casadh bun os cionn iad uair amháin agus sa deireadh tháinig isteach siad isteach anso ar an ngaineamh fuar agus fliuch agus báite. Tháinig Roger Casement, Robert Monteith agus Daniel Bailey i dtír ar an dtrá taobh thiar díom go luath Aoine an Chéasta 1916. Chuir siad a gconnáin agus a lampaí agus a léarscáileanna i bhfolach sa gaineamh agus ansan do shiúladar trasna na tíre go dtí an dúthaigh seo. Sé tinn. Bhí TB aige. Bhí sé fuar fliuch agus báite. Nuair a tháinig sé go dtí an geata thuas ansin, bhí fhios ag Monteith agus Bailey nach raibh sé ábalta dul níos faide agus bhíodar ag féachaint timpeall chun áit a fháil chun é cur i bhfolach. Chonaiceadar an lios seo, shiúladar isteach anso, chuireadar Ruairí Mac Easmainn anso, d'fhágadar slán leis agus do shiúil an bheirt ar ais agus as seo go dtí Trá Lí ag lorg cabhrach chun teacht ar ais agus Ruairí a thógaint leo go Trá Lí. Bhí an dún ina ndeachaigh Mac Easmainn i bhfolach i gceantar ciúin tuaithe. Thug bean agus fear ón áit faoi deara a mbáidín ar Thrá Mhanaí agus cuireadh fios ar an RIC. Gabhadh Ruairí sa dún agus é lagbhríoch. Tar éis an chíor thuathail agus an mhí-ádh go léir a bhain le pleanáil an Éirí Amach ó thús, bhí air aghaidh a thabhairt anois ar líomhaintí ard-tréasa. Mise Breandán Ó Beaglaoich ag cur fáilte romhaibh go dtí sraith nua cláracha a bheidh ag teacht chugaibh ó chian is ó chóngar, Chicago, Boston agus anseo i Nua Eabhrac. Chomh maith leis sin, Garraí Chinnéide, Fiacail i gContae an Chláir, Cill Bharra agus Cill Chainnigh. Mar sin, Geantraí ar TG4. We don't need our mums out here in the wild. They fuss too much anyway. Like when I want to skateboard or rollerblade or whatever. Can't mums understand we're big enough to look after ourselves? There are three reasons why mums trust Aquafresh. It helps fight plaque, strengthens teeth and freshens breath. That's all. It's the last few days for rockbottomfairs.com today. The other lipstick or your money back. Lipfinity from Max Factor, guaranteed. Ainneoin gur theip ar phlean na n-arm, chuathas ar aghaidh le hÉirí Amach 1916 agus gan tacaíocht aige ón bpobal áitiúil. Maraíodh 450 duine agus gortaíodh 2,500. Tráth a raibh Casement i dTúr Londain, cuireadh ceannairí na réabhlóide chun báis i mBleá Cliath. Tháinig claochló ar mheon phobal na hÉireann. Plean uaillmhianach ab ea plean na n-arm agus cé go raibh deacrachtaí ag baint leis, is é is dóichí gur teip a bhí i ndán dó ar aon chuma. Bhí na Breatanaigh ar an eolas fiú sul má d'fhág an Aird an Ghearmáin. They knew literally weeks in advance. that there was a ship carrying arms leaving Germany bound for the west coast of Ireland to take part in a rising which would take place at Easter. They knew that. But the probability is that they were suspicious of her and watched her all along the line uh, and only moved in uh, to arrest her uh, when it was obvious that she was about to, as far as they were concerned, enter into the Shannon estuary and load the arms, unload the arms. So how much they knew, we don't know. Tá teacht ar fhianaise a léiríonn go raibh an Aird feicthe agus aitheanta ag an long chogaidh Breatanach HMS Bluebell. Níorbh ionadh dá mbeifí ag coimeád súil ar an Aird ar a turas ón nGearmáin go dtí cósta Chiarraí. They spoke Low German in the hope that it would pass off, off as being uh, Norwegian, because they were masquerading as Norwegians. But the probability is that amongst the officers who were interviewed, there would be at least one who spoke German. Although he wouldn't speak to them, he'd just listen. Ceapaim féin gur lig na hÓglaigh síos Spindler, ní raibh siad ann san am ceart. Díomá mór air mar bhí sé tar éis a ndícheall, a dhícheall a dhéanamh agus ní raibh aon teangmháil, ní raibh éinne ann, ní raibh faic le feiscint. Gabhadh agus cuireadh Spindler i bpríosún go deireadh an chogaidh. Ní raibh an t-ádh céanna ar Ruairí Mac Easmainn. Ceapaim féin gur lig na hÓglaigh síos Casement. Mar shampla, canathaobh go raibh na RIC in ann Casement a thógáil agus níor rinne éinne aon iarracht é a thabhairt thar n-ais. He could have been rescued, but again it is the measure of the well, call it incompetence, call it what you will, um, but there was insufficient knowledge of what was going on and the importance of Casement uh, for them to do anything about it. Cé go raibh Mac Easmainn i ndáiríre amach is amach, níor ghlac daoine eile, na daoine is dócha a bhí san IRB, ní raibh Mac Easmainn san IRB, níor ghlac siad sin leis go hiomlán, bhí siad amhrasach mar gheall ar a chúlra, toisc an méid blianta a chaith sé i seirbhís Shasana. He was quite a remarkable man. Probably one of the world's greatest humanitarians. And it was said that he in fact intended to try and have the rising called off. Now, whether that was true or false is still, still being discussed. But he, he was the most unlikely character to be involved uh, in the national struggle. And of course, it was, it, it, it was unbelievable, and, and from the point of view of the Brits, it was unforgivable that he should be involved, particularly when they were at war in what he was involved in in, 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 in the national struggle uh, in Ireland. Chuir ról Mhic Easmainn in Éirí Amach na Cásca uafás ar phobal Shasana. Cuireadh tréas ina leith. Ní in iompórtáil airm a cúisíodh é, ach in iarracht briogáid Éireannach a bhunú chun cogadh a chur ar an mBreatain ar thalamh iasachta, dlí ón gceathrú haois déag nach raibh scríofa i mBéarla fiú amháin. 4 lá a mhair an triail, uair a chloig a thóg sé ar an ngiúiré teacht ar bhreithiúnas. Ciontach. It was a terrible tragedy, but he might have succeeded in being reprieved were it not for the fact that the famous diaries were found. There is, of course, every imaginable point of view as to the authenticity or otherwise of the journal. I am totally convinced, and at one time I had 15 books on the subject alone, I'm totally convinced that uh, the diaries were authentic. It was the discovery of his diaries that resulted in his execution because but these were circulated and uh, they, they did immense damage to him. Ábhar díospóireachta ag staraithe go ceann i bhfad, dá mbeadh gunnaí an Aird tar éis lámha na nÓglach a bhaint amach, an mbeadh rath níos fearr ar an Éirí Amach? An mbeadh an bhreis lón cogaidh tar éis a thuilleadh tacaíochta a fháil ó mhuintir na hÉireann? Agus an mbeadh cúrsa na staire athraithe dá réir? Measaim go mbeadh siad in ann na 20,000 rifle anseo a tabhairt isteach agus iad a thabhairt go dtí na hÓglaigh agus go mbeadh éirí suas sa deisceart. Go dtógfadh sé sin trúpaí na Breataine as Baile Átha Cliath agus go dtógfaidh siad seans níos fearr do Pearse agus na daoine eile an éirí amach a dhéanamh i gceart i Baile Átha Cliath. I don't think that except for making a very, very powerful gesture, that they ever really believed that they could succeed. No way would the landing of those arms have assisted them in, in defeating uh, or getting rid of the English out of Ireland. Ní bheadh siad in ann 20,000 rifle agus 2 milliún piléar a scaipeadh ar fud na tíre. Ní bheadh an traenáil ag na hÓglaigh chun na rifle a úsáid agus is dóigh liom chun an distribution a dhéanamh, ní bheadh, bheadh sé sin an-deacair. Fiú é an lá inniu, bheadh an-deacair againn 20,000 rifle agus 2 milliún piléar a scaipeadh ar fud na tíre i gceann cúpla lá. Bheadh sé an-deacair. Níl aon amhras ach gur neartaigh bású Mhic Easmainn agus cheannairí 1916 cúis an náisiúnachais. Is an tslí ina fuair siad bás, sin a mhúscail sprid an tír. Ní dócha go raibh an deis chéanna ag aon long cúrsa stair na hÉireann a athrú is a bhí ag an Aud. Na gunnaí atá meirgiúil leo ar ghrinneall na mara, dhá mbeadh ceann scríbe bainte amach acu, ag Dia atá's cén mhalairt treo a bheadh ar stair na tíre seo. Fáilte go Crosshaven. Inniu beidh muid ag tumadóireacht ar an long an Aud. Is ar an Aud é rinne Roger Casement iarracht gunnaí agus armlón a thógaint isteach go dtí an tír seo. Tá an faisnéis na haimsire, tá sé go maith. So, sin a bhfuil. An bhfuil aon ceisteanna ag éinne? No? Ok, muna bhfuil aon cheist, rachaimid ag tumadóireacht. Sé mhíle ó dheas ó Rinn na Róistí atá an Aud. Bíonn an-tóir ag tumadóirí uirthi. Is beag atá fágtha anois de uachtar na loinge. Le linn an Dara Cogadh Domhanda, cheaptaí gur U-bhád a bhí inti agus chaití mianaigh léithe, rud a mhíneodh an drochbhail atá anois uirthi. Tá na mílte piléar caite ar fud an ghrinnill. Seo é an lón cogaidh a bhí ina chnámh spairne i measc cheannairí an Éirí Amach. Tá an cás seo fós lán le piléir. Ceann de choirí an Aud agus é scartha anois ón gcabhail. Eascú chongail nach bhfuil chomh fáiltitheach. Tá a bhfuil fágtha d'adhmad raidhfil aimsithe ag Pat. an tumadh staire nach mór thart. Deir an teicneolaíocht nua linn go bhfuil sé in am filleadh ar ais ar an lá inniu. Ah, Casement was uh, too much of a romantic anyway. He wouldn't have realized the risks, and even if he did, he just would have gone ahead anyway. Sa deireadh, bhí ar Ruairí Mac Easmainn bás a fháil ar an gcnoc i Pentonville chun a chruthú go raibh sé i ndáiríre mar gheall ar saoirse na hÉireann. Beidh athchraoladh den eagrán seo le feiceáil agaibh tráthnóna amárach ag leathuair éis 7 agus beidh Éire Fá Thoinn ar ais linn arís Dé Domhnaigh seo chugainn ag an am céanna go cúig nóiméad is fiche théis a naoi.